Again. Saka hesti. Go away. Re go dumedise wena moye motle wa mo Africa Radio Television. Mona mo dileng teng ke ha magwati. Ke a magwati tseleng e yang ha sofone ha o fitla ka mona e ka go ya bo o ya kwana e ka go ya ha sofone. Jole bona mo dileng teng ga mathetse mogosi. Ke mogosi o ke pono e nyago sala. Go ba teng sa batho ba banyegile ke be ya ba pono e shebahalang hantle jwale mogosi ona o kene go rona o sema radio go thwe motho ke no o tshitsitswe ka mona ga potla ke tse teng mme re fihla ka mona ile ka bona taba tse se monate ka bona taba tse nya go sang ka bona ditaba tsa mosadi ke mosadi yo bonalang o tshitsupa ha ke tsebe na e ka ba bohlale a ke dumele ka ba bohlale o re tle re hlaise na ke mang mme re lekile o botsa batho ba a gotle nna ba a gotle mo ka hlaile handa ka hlaile handa ke gona ke o ila ka fa mogosi da me ke gona bana ba mo Africa ga o bona ke le a mo tseba motho wa tshile fela ena na wa bona ha a bona oho na spole sa sona se disisi just put it sa ba sa o nyasa sa dithabane Odo papa bi se ntse ba. Oho le o bile wanga mogosi ke maeng wa pele a utlwe ka mogosi O fuwe ke pa. Pa juga. ba ke le bitso Pa juga. Kwai. Ke kwai ya ke. ga ntse ba tla Kwai. Ma Africa Television. Africa Television ya damela ma. Ala o sa tla o bua fe. ska mo hlaisa ya mahona mo le tsela ha o le fa go wena motho wa pele a bona mogosi Ah, re nyetse ntate wa driver a hlakwa. O ga metelo a yona tla lu. o le mame o le ka moqhubi wa koloi ya baeti Ya ta fa. oho hala utlwa se go hala utlwa le toilet Wa. fela le a mo tseba motho Ah, ena. ha re mo tseba ke tsa mo di e kala o etsa hala e ka ba ding Ke ka e bona. oho fela he go nno hlaeta tsa batho ba kgwang ka mona ba tshesetswang ba shwella ka Mona ke ka e bona. Ke bone ka ke khale le ke. o ke gala go oho mo kana wa sebaka se go Ba buka da banka. o sa le teng oho ke a le bona wena moye motle wa Africa Radio Television re se re emetse sekolo sa butlile ka se se le teng se fihlile batho bana ba mona ke batho ba utlileng sekolo sa se le teng wena o itse sekolo sa se ka bang haufinyana ke sa bona Thabane police post. dithabaneng oho sepolesa ha e ba se ka utlwa ka pelenyana fela se mpe se tlotla se potlakile mo hae a ke batla o thetsa ona buye motle aiko kile ha o shebala aiko Wonne o wa haranya halatsoa le ha ile ga eno again
nene ko bontsha ha ke dumele ho ka ba bohlokwa wena mmoyi hore ke letle le bone ketsahalo ena e ka mona fela he hobane e ka ba hlokolosi haholo ho batho ba bang. Tsela ene ke shebile motho enwa ka teng ehlile ha e shebahale hantle hohang, ha e shebahale hantle hohang. Mona ke a Makgwathi o to ke junction ya Makgwathi junction ya Makgwathi e yang Sofonia. Handan da to je gayo ke a Majaga. Se ka tlameha gore mathe ka nnete, ke ka tlameha gore stable a kono o bangelo be hlokolosi ya go ka go yana mme wa ka kgotso mona ke mo Africa Radio Television. Jwale ke utlwa ka hona le ditaba tse ntse di bua mona ka utlwana ebe o ka thabela di bua kwano ha re tlo hlahisa mona ha go hlahisi teng ya batho ba tshaba bua wena mamedi wa mo Africa Radio Television. Ke bona ka ba tla kena ka hare mohlomong hobane ntho di a etsahala o ka se tsebe ka nnete ntho di a etsahala jwale ba tla kena ka hare mohlomong ba tshaba ho bua ditaba mona ba bang ba tlo hlahella televisioneng ya rona mona empa hele ha o le jwalo re se re le hona mona ho thwe ke junctioneng yena korosong yena ya ha Sofonea ka mokgo ho leng ka teng ngwana mamedihle ka mokgo leng ka teng ho thwe ke korosong yena ya Sofonea ehlile ketsahalo ena e etsaetseng mona ehlile ke bodutu haholo ke a bona mo Africa Radio Television mona ntse ba botsana ebe e ka ba mosadi ya dilemo di kae ha ke sheba a ka nna ba dilebong tse 30 ha ke sheba ka mokgo nka shebang ka teng ho isa 30 mohlomong e mehlano e supileng jalo wana mamedi wa mo Africa Radio Television ho thwe ke junctioneng ena ya ha Sofonea mme sepolesa so thweng se ka ba haufinyane ke sena sa mona Dithabaneng Police Post ke yona e tla ba haufinyane haholo le sebaka sena sa Sofonea mona ka mokgo re utlwang ditaba tsena ka teng wana mamedi hle
setjhaba se le teng mona ke utlwile hore le morena o se a le teng ka mokgwa o ke utlwileng ka teng ha ntate Mashoto a ntse a bua mona hore le morena o se a le teng ya ikarabellang sebakeng sena ho santsane o engwe sepolesa se so fihlihle wena mamedi wa Africa FM e se ka ekare sepolesa se ka potlakela mona ha so junctioneng ena e kenang e le ba ha Sofonia e go hona teng e se ka sepolesa se ka potlakela teng wena mamedi hobane ehlile ketsahalo ena e mona ehlile ke bohloko haholo ke bodutu haholo mme le motho eno ya tjhisitsweng mona e ka re ha bonahale hantle mahlong mona hore na ebe ho ka thwe ke mang ehlile setjhaba sena se mona se ntse se tjho se gatshi ehlile motho eno e ka re ha ka motsebe na e ka ba ke mang mohlomong e ka nna ba ke motho ya tloang dibakeng tse ding ebe jwale o tlo tjhisetswa mona o ka se tsebe wena mamedi wa Africa FM empa ha re sa lebeletse ka tshepo hore sepolesa se tla fihla ka lebelo le phahameng ho thwe sepolesa se ka bang haufinyane ke sena sa dithabaneng mona empa sepolesa sa Motlotlei se ka tsebang ho fihla kwano ka pelenyana re se re sa shebe sena sa dithabaneng se ka potlakela mona Mokgosing ho thwe ke junctioneng ena e kenang ha Sofonia junctioneng ena e kenang ha Sofonia mona wena mamedi ke hona mo ketsahalo ena e etsaetseng hona teng o ntse a le teng mofuka mona ena ya tjhisitsweng ha so hlekwe ha o so etsahale letho hobane sepolesa ha se so fihli empa re se re lebeletse ka tshepa hore sepolesa sa Motlotlei se ka bang haufinyane sohle ntle le sena sa dithabaneng se ka bang haufinyane fela se ka atamela ha se utlwa mokgosi ona e le hore ditaba di tsebe ho tsamaya ka thello wena momamedi wa Africa FM ehlile ho jwalo re fihlile kwano re a bona hore atjhe ha se ketsahalo e shebahalang hantle haholo ehlile ke ketsahalo e bodutu haholo ke ketsahalo e bodutu haholo wena mamedi hle ra di bona le dieta tsa hae ke tsena e ka re jwale ka mokgwa ke bonang ka teng ka mokgwa ke bonang ka teng e ka re o na tshetswe petrol e ka re o tjhisitswe ka mafura ana a tsamaisang dikoloi wena mamedi wa Africa FM hobane wa bona hore ha ona patsi ha ona ditaere e ka re o fafaditswe ka petrol fela ya ba mo laeta a le ka hara tsela ka mona ya ba o leka ho matha ke ha tla wela mane mo a weleng hona teng ka mokgwa nna ke bonang ka teng e ka go tjhisitswe ka ntho e ka petrol mohlomong kapa yona parafini o ka se tsebe wana ha ka bone taere ha ka bone patsi ho yena mona ka bona fela hore mono mo paqameng teng ke yena a le jwalo di diphahlo tsa hae tse seng di tshile mme pelaelo ya rona re le ba Africa FM television re se re belaela hore ka nna ba o tjhisitswe ka ntho e kang parafini kapo yona petrol junction ena wena mamedi ha ke utlwa ho thwe ke yang ha Sofonia ka mokgwa ke utlwang ka teng jwale sentse re etsa boipiletso ho sepolesa sa Motlotlei se ka tsebang ho fihla mona ka pele se sole ke a kgola le sona ka mogoleng ka teng se ka thusetsa motho o sa tsebe na jwale o tla reng ha taba di ditjena motho o sa tsebe na o ka reng ha taba di ditjena wena mamedi wa Africa FM re tla ba hlokolosi haholo hore re se ke ra o hlahisetsa taba ena e mona hobane re a tseba hore batho ba bang e ka nna ya ba ha bana thabela ho e bona wena mamedihle re tla ba hlokolosi haholo hore e se ka ya hlahella kwano moyeng re tla ba hlokolosi haholo hore taba eno e se ka ba hlahella kwano moyeng hobane ke taba e tshosang mona Africa Radio Television ho shebella le bana jwale e hlile ke taba e nyagosang haholo wena mamedihle ke mokgona ke reng re tla ba hlokolosi haholo hore e se ka ya hlahella kwano kgasong ya rona e se ka ya hlahella kwano kgasong ya rona empa re ntse re etsa boipiletso ho sepolesa se ka bang haufinyane sa Motlotlei re se re sa kgethe hore na se feng sa Motlotlei fela se ka bang haufinyane ho utlwa mokgosi ona hle re kopa thuso ka mona ka junctioneng ena e yang ha Sofonia ka junctioneng ena e yang ha Sofonia mokgosi ko batho ba eso
mokgosi ko ka mona ka junctioneng ena yang ha Sofole ya sepolesa se haufinyane se ka tame mokhosing kwano. O shebala entse ele motho ya monyenyane yena dilemong ka nnete ya batlang a shahlile haholo mmeleng. Ha o mo sheba wena Mamedihle ehlile ke motho ya neng a shahlile haholo mmeleng. Motho ya tseng a le monyenyane haholo ha o mo sheba. O so ka ipotsa bona jwale ebe ho no ile ha etsahala eng, empa he re a tseba hore sepolesa se tla fuputsa taba tsena se batlisise. Re tla utlwa ha nako e ntse ya rona hola hwa etsahala jwang. Setjhaba sona se ntse se putukana ka bongata bo tshabeyang ngwana Mamedihle, le sona se re se tlo inwesa ka nkgo ho utlwa mokgosi ona mane mo Africa FM. Ngwana Mamedihle se ntse se putukana ba ntse ba kena ntho eso batho ba so fihli ke bana ba sepolesa, mme re santsana re lebeletse ka tshepo hore ba tla fihla. Ntse re lebeletse ka tshepo hle bona Mamedi wa mo Africa FM hore ba tla fihla. Hai wena mo Africa, wena Mamedi wa mo Africa Radio Television, bana o sontse o tebelwa ntja le yona ke yana ka mane. Ke bona ka e batla o iphepa ntja ke ena e phathane ntja ke ena e phathane ntate tebele sa tswa tebelo mona le yona e etsa jwang jwale ntjanyana. Hai wena moye motle wa mo Africa Television, ke rona bana ke batho ke bana. Ha ile taba tsane tsona ka ke ga o bontsha tsona ka nnete ha di shebale hantle ho ha. Mme mba ke ipotsa yona fela ko hona motho ya dulang mma yena o kae na twa mo o na hona moledi mo o kae na o la ka tla Ke bona le yana khantsare le yana go bona ga ka re o di la ka le ne ka jibo mme wala ngata wala jwale empa solo ta di jole ba ba ntanya nyanyana a go bua ya monya go ka nna bana ba ka tu jole le yana o bona ga ba se ka po tsa di o tla o ga e bana ke re buele a go di sha ka le wa tlenda twa ka ke kopoko re sebele se go go ka le yena fela ke tle re go ke le yena a kona sepolesa ye sena se fihla mo ne ga go se na de ba isa a sepolesa ye sena se fihla se fihletse ka koloi ya sona hobane ena se a sepolesa ka nne sepolesa ye sena se fihla bate ke a dumela wa ba bona ai nna se ke tshaba ronya kana ka ma ku tlile ke sabe ha monate sepolesa ye sena se iphitlhela ka nnete re a leboa nna e le go se fihlile ka koloi ya so sena ke sa sona jwale batho ke bana ba atamela aiko pompontshwarela mmui ayaya aiko ntho ke boneng ka mono e tlile ya ntshwara ha monate hoha ona ka mono ka mo bonang ka teng sepolesa se fihlile ka koloi ona ka mono ka mo se bonang ka se leng ka teng motho ena o teng ona ka mono ba ntse ba sheba ka moo hele ntse ka hopola hape hore ka kgweding ya masadi wa mo Africa bonate ntate wa mosugi ke mayo yo wa ile le mapolesa ka mo ke ma ntate jena ka le ma gore ke manyena
o ke re Hokey o e mookamedi wa Mahokey e le go he re tlatla ge hai wena moi ntja ke tsena ka nnete ya modimo tsona diphathane ha ke tsebena ga kana molato ke ga ntja e tebelwa e sa tswa tebelwa banna molato ke ai stable kapa watamele mo fela jale ne ke kwa ke sakata go se a we a go dinge ka fona la sepolesa ka fe tla di romella bona ntho o bo tse pedinyana fela o tla bona le dula ona ma jara kai o mo tsengole o dumole hai le taba tse ya se dihlaga ke na le bondate ke bana mona ba ona mo tsengona wa majara taba tse ya dihlaga mo le kare le tshwere jwang taba Mahokela ka le ja ndadana mo suwe ya ndade jena hai hari tloe mona hal taba e maikutlo go le ka reng ha le ntsha maikutlo ai ko atwa ka tsheta wena ya ga tla hantle ina ane te ha bona re dina itse ka nnete re tshaba o ba ka sa go falo ba ne si hangata tena na di dia di etala bona motho mona wa bo me go kwa re itse ha kana gona e be go etala jwa ata ba ena e be ka bona ba tsena sa bo gona ka nnete hangata e se taba tsena tsa tsena di dia di ka mo ka go metshwana ka go etala ka mona ka no ke ka no ke ka mona ntse ba tsheswa tse ka pa yo go apela tsheswa una le mong hape a se gida tsheswa ana tsheswa mosunyana me ena kwa bo be tsela e le go se re mona ka teng ke gatela bo tsena e tsena gore ka nnete hai utlwa ka sa tsebe gona ba ka sena se ka tshireletswa ka mofatela e buang gore ka nnete boemo bonana bo ke bo fele gobane ka nnete go utlwa ehlile pero tsa bona di se hantle le matloto a nnete naga ena ya mona ya bokona mona go ga bokona mona e se o tlhoka tshireletso tshireletso e maatla ntho tse tsalang di botlhoko gobane ke botlhodi ba dikgomo ntse di bolaelo gana mo ke ntho tse ngata fela mme ka nnete o so tla e mong gape ke ena monana e le go jale o sa tshisiwe mme re sa tsebeng gona e be o na tsheswa tla ka go etsala jwang ga makepe fela nta hele ndate ke re bua ka nnete ga utlwa ndate a nona itse ndate a dula mma ya lebela mma o thuntle o thuntle kae wena moye motle wa mo Africa Radio Television taba e nngwe re e fumanang sepolesa se se le teng mona jwale se ntse se etsa mosebetsi wa sona motho enwa e ka re e ka go tlile mona sa ntse a shwele hobane e ka go thuntswe mona le mona o thuntswe le mane sepolesa ke sane se ntse se etsa taba tsa bona se ntse ba mo fetola o tlile mona sa ntse a shwele jwale ha ke tsebe ka nnete le tla ntshwarela ntlheng ya o atamela mo le Teboho a go tshwara mona wa tata metse man o ringile wa tata metse man la o sa mo hlaisi batho o la o be ka mona ka pele ka mona Ketse batho bana go ba nje ka mano ke le sepoleseng hanyana se ka hlaisa motho o tlo hlaya yo ngwana polesa so yena
Ai. Bua e sa tseye. Ai. Ke se ke se thabetse maikutlo a ho. Mamedi hle wena mamedi wa Africa FM re ntse re le ka mona ka mokgosing sepolesa se ntse se le teng he se etsa mosebetsi wa sona empa he nkebe ka o hlaisetsa mona mo ba leng teng haholo nkebe ka o hlaisetsa mona mo ba leng teng haholo wena mamedi hle hobane ke pono e leng hore e batla e le bohloko haholo e batla e tshosa haholo kare motho yeno ka mogho re bonang ka teng hore o tšhiseditswe mona mo re bonang teng ya be o sa pitika jwalo wena mamedihle wa Africa FM ho fihlella mona mo bonang ka bontate ba eme teng nkebe ka o hlaisetsa pono eno wena mamedi ke pono e tshosang haholo hoseng wa letsatsi empa he e ka go tšhiseditswe mona bane di dieta tsa hae ke tsena wa di bona mohlomong ke tsena wena mamedi wa Africa FM ke tsena wa di bona dieta tsa hae ho theoa mona e ka go theoile a santse a tjha go leba mona mo a sa leng hona teng hona jwale mo nna ke ka o hlaisetsa pono eno hona jwale wena mamedi hle bana ke pono e tshosang ka mogho makatsang empa he re se re le ka bona ka mogosing mapolesa a se a le teng a sentse a etsa mosebetsi wa ona mapolesa a sentse a le teng a etsa mosebetsi wa ona wena mamedi wa Africa FM hle setjhaba se putukane ka kwano se makaletse taba ena e etsahalang se makaletse taba ena e etsahalang ka poetsa etseng motseng mona ke junctioneng ena e kenang ha sofone ya mona wena mamedi wa Africa hle ka moghoholeng ka teng ka mogho go dutlileng ka teng empa ha mapolesa sa le tjena he e ka ga taba di tla tsamaya ka thello ka ga taba di tla tsamaya ka thello ha mapolesa se a fihlile tjena ke be ka o hlaisetsa mane haholo wena mamedi empa he ke tla etsa ntho ke ena fela mona o tlo hlokomela mane mo mapolesa ntse mo bonang batho bane ka tlase ka mane ko hona mo he ke tsahalo ena e ntse etsahala hona teng la ile hore ke be ka o hlaisetsa dintlha tseno tsa yona kaofela ho latela ka mogho leng ka teng e hlile ke taba e sithabetsang maikutlo haholo wena mamedi wa Africa FM taba e sithabetsang maikutlo haholo wena mamedi wa Africa FM jwale ke be ga hlaisa empa he re tla bona na re tla etsa jwang re tla bona na re tla etsa jwang setjhaba ntse se putukana ka bongata wena mamedi ba tlile mogosing ho tla bona e hle ke taba e bohloko ka tsela e kgethehileng ke taba e bohloko ka tsela e kgethehileng wena mamedi wa Africa FM ke taba e bohloko ka mokgwa tsela e kgethehileng jwale ha ke tsebe na ha taba di tjena re se go bontshitse diketsahala tsa mona mo re leng hona teng ebe ho tla etsala jwang bana mapolesa a teng tshela ile hore ke bona e ka bana ba itletse ka koloi ya bona fela ha ke tsebe na ho tloa mona ba tla boela ba etsa jwang wona mamedi ha ba se ba entse mosebetsi wa ne o ntse ba o etsa ka tlase ka mana ha ke tsebe na ebe ba tla boela ba etsa jwang ha ke bone koloi tjena mohlomong e tla e fihla ha morao ha ba se ba phethetse mosebetsi ono o ntse ba o etsa mono empa he ba iphihletse ka koloi e ba fihlileng ka yona fela ba potlakela mogosing mona ba fihlile ka koloi e ba fihlang ka yona fela ba potlakela mogosing mona wena mamedi e hlile ke taba e mahlonoko haholo ke taba e bohloko haholo ke mo gona ke sa batleng ho bontsha wena mmui hae mono hobane re na le batho bana ba pelo di khutshane motho o fumana o sontso o lla mono o lla o le hae mono batho ba tlile ka bongata haholo empa wa tseba batho ba tshaba ho bua jwalo ka ke la ka tjhoena mamedi e hlile e kare motho eno ha a tsheswa ka patsi mona mo a teng ha a tsheswa ka taere jwalo ka ha o tlwaelehile e kare ntho e tjhisitseng mona e kare bo ntho e kang petrol ke di bone dithutswana mono tse hlano pela mono mo ene ka ona tshella teng ke di hlokometse wena mamedi pela mono mo ene ka ona tshella teng re utlwana ha ka utlwala e se le mokutu fela
re tle utlwana ha utlwala e se le mokutu fela wana mamedi. Sepolesa sona se se le teng se ntse se etsa mosebetsi wa sona. Ke la ka utlwa morena le yena o la fihla kwano. Re na le ntate mong mona itseng o sebetsa mokgatlong wa thibelo ya ditlolo tsa molao, le yena o se ya le teng, o na le mapolesa mane mo ntse o ba shaba teng hore na ebe ke ditaba tsa mofuta o feng wana mamedi tsena tse etsahalang mona. Jwale hona le motho eo re nahanang hore ebe a ka dula mokhukhu mona haeba o teng ona o go bona mona hobane ekare ke polasing motho o utlwana ebe banna ha utlwa le mokgwathatsa fela mohlomong. Re se re fela re go bontshe boemo bo teng kwano wena mamedi wa Africa FM hore setjhaba se putukane ho tla bo hataba ena e bohloko e etsaetseng kwano. Wa bona mane mo ke hlahisitseng teng ke hona mo a ileng a theoha teng mohlomong a se ya ntse a tjha. Wa bona mane mo ke hlahisitseng teng wena mamedi hle ke hona mo a theohileng teng ya ba o boela ka tlase ka mona. Ka nnete ehlile ho batla ho le thata, ho batla ho le boima, ho thata ho boima wena mamedi wa Africa FM mona ha so foneha. Re ntse go hlahisetsa mona, re ntse re le hona mokgosi mona wena mamedi. Ntse re le ka ho fumana wena mamedi hle ntate ya dulang haufinyane le sebaka sena polasi ke yane mane. Ntate o tla re latela yena hore re tlo utlwana ebe banna o sa re ha utlwa le ha ele letho kapo la haeba o utlwile mohlomong ka nna ba ile a tswa ya ba o tshaba le o atamela kapo ka nna ha re tsebe, re se re tla utlwa fela ha kgutla hore na ebe o tla reng. Re se re tla utlwa fela ha kgutla hore na ebe o tla reng. Re emetse morena o na le sepolesa ka mono le lekgokela ka mono. Morena o teng ka mono le sepolesa se teng ka mono, ba ntse ba etsa mosebetsi wa bona. Ha ba qeta fela ke tlo re tlo nka puisano ya bona go utlwe fela hore na tabana di eme jwang. Jwale go na le ntate ya dulang polasing mona yo thong o utlwile lerata le yena re mo emetse ke eno man tsa tla le teng ya ba tsa fihlile coffee yena yana thopentsho. Oh ya mama hele ak dula le rona fela wena mmuya motla ke shebile maikutlo a lona a mangata haholo ka mona ka Africa Radio Television.
boema ba legodimo mona e tlile go batla go bata fela jale batho bona ba ntse ba Teboho Teboho hloho ya nko mfetho tshwara mona ha e tle ke tlo buisana le ntate mona haeba and then there's also ya ba ha o hlai fela bona o bone o ho tswa wa ha ba lela monyako no bua ka go etsa utlwile le rata na basadi le rata na banna o ne le batho ba ne ba le jwale ke tsalo e yona o e bolele o sentse na ke tsoa se ka motho a feletsa le teng se ke a ke tsa bona no itsale tse ka ba e sa ro dula mo nna ka se fihlile mona ke ka ra bona ke tsa hlahela ka kwame ke ka mo o tla ka kwa o bitsa teng a kamera ka kwa o ya mo tswela ka mo hana mathata ena o itse o tshaba o tla ka mona nna ke tshwere mona o yana wena moye motle wa Africa Radio Television a go mpo go dumelle fela sepolesa se tlo tla se bua le setšhaba sena jwale ka nnete se kopile hore fela
se tlotla se bua le bona ka tsela e itseng empa ha ona le bothata ke tlhompha sepolesa ka nnete se nkopile se nkatametse sa se kopa hore se mpe se bue le batho bana pele re le fatla leo ya hore na ba tlotla ba bua le bona ka tsela mofuta ofeng kapa se tlo ho sona bona bana le tsela eo ba buang ka sona jwale ke mamela ditaelo ke ba mametse ke bane mane ke o bontsha ba ntse ba sepolesa se ntse se bua le sona e tla ka se qeta ho bua le sona ke tlatla ke bua le morena wa ha majara mona ke tlatla ke bua le mahokela hona majara mona ke se ke buisane le motho a haufinyane ke a kgona ho utlwile ya sebetsang mane mekhukhung mane polasi ke yane ma ka nnete o itse o utlwile lerata leno la le utlwileng la banna le basadi ba neng ba le mona ya bantja ya hobola na kwa ngwa tswa bona ntja e balela ho yena ya ba ha e bantja e bale ya ketsahalo ene e ka ntle ka mona nna ne ke boetse hape ke le mang ya ba ha sa tswile jwale go mpone tumelle fela ga emele sepolesa a go ntumelle fela ga emele sepolesa se bue le bona jwale ka bang kopile go ga se ka ba ga enka ke kopa go ga se ka ba ga enka fela jwale ke tlatla ke buisana le bona mohlomong ha eba ba ke ba mphitisetsa ho phala ya sepolesa ntate Mopedi okay hai wena moi wa Africa Radio Television ha ke batla ho thetsa ke tsalo eno ka mono mpe ko wetse mamedi ke a bona maikutlo a manga hlanka mo Africa Radio Television ka mona Liziwa Kweneng o re ho nepaetse ho kae ho ba mosadi o re na ho nepaetse kae ho ba mosadi ho tshele nta fela jwale sepolesa se re e ka go fihlile mona sa ntsa a thuntswe ho thuntswe mona le mona le ka morao ka mona o thuntswe mona o tlisiwe fela sa tlo tjhiso kapa mohlomong o qetedisitswe mona ha ka tsebe ka nne tlile taba ena nya go sitse batho ha ke tsebe go na be sepolesa se tlotla se hleka motho eno jwang kapa motho o tlo hlekwa ka tsela mofuta ofeng Teboho Morena ska ba tsamaya Morena ska ba ga nyamella le ndatano le ho kena ska ba ga nyamella wa bua Steve ene jo go etsa go Morena ska ba ga nyamella hai Steve o ne jo go tla tsamana ka tlo sheba Morena ka tlo buisana le Morena Dade General kile go banda yana so mona ke tlo buisana le go kera Dade o tsonta o go jera le le ho o go jera
le leholo lona hore ho jela le komiting ya lona committee nena bila ya tsaya se ile ka buisana le wena o ka so ile a buisana le nna ke le tlo go utlwana ha ke re buisana le wena ka mo Africa Radio Television o le ho ke ha ke re bua ka ketsahalo e o nahana ho bebe ha ka yo go tlose batho ba ba tla ba ba o nana ba ka letsa ke wa tsena boemong bona ba taba tsena tse e ntse le taba tse mona tsa botlodi ka molao go ile go ba le dikamano tse senyane mohlomong tulong ya molao ya go ifatela African TV tabeng tsena tsa gore ebe meralo e le teng ya gore ebe go no go rekwa dintho tse dintsi thata tseo go sa utlwana go feteletsa go go tla tse di tsa o nahana hore mohlomong le taba tsa tlhokwana ya motlakase ka ba tse ding tse iketsang ditlolo tsa molao bo lefifi lena le mona o sontse o bona fela go etsaetse tena na gobane jale go le lefifi mona go sa bona jale le o nana le tlo e hlola jwang ntate gobane mona mo etsagala ke a utlwa gore diphoofolo di na le hore di hlatswele mona ke a tseba hore le ka mane ho tlile go hlomisa go mo e tshwana ka mane ho na le le tsona ditsana tsa mofuta le tlo e hlola o nana le tlo e hlola ha go le tsenana ga tlolo ya molao e se e tsaetsetse e se le gore fela dikgato di tlameya di ntio tsa gore tlameya moo go tshwanetseng gore taba tsena di fetele teng mafapheng ana gore boemo bona ga bo ditsenana go le dififitlena ka go bona latlo tsa molao e tlile go bolela gore go kwe dikgato go ba ikarabellang mafapheng ana e ka ba ke ba motlakase e ka ba ke ba ba seponisa gore dintho tse ka moo ke nnete makera ka ha ya ntse re sena fela dikgato tsona di tlameya bue ka mokgatlo le potlakileng ba ditaba tse ntse ka fotuang gore di etsagala nna ke dua ka gore taba ya pele ya bohlokwa ke gore ho bue dikgato ba motlakase ba diteng ho bue dikgato tsa mafapha a tshireletso jwale lona le le mahokela ke re tseba go bua go bone le mao mono na mokhansela ka ke mme o ke ntate a se mema lentswe date nabo hana lebitso la peane ke mang la ntho nta mokhanselara petlane ntate a dia petlane o ka boqate ka mona hana jana mme malentswe o ka ha mafadi morena tanki mogala wa ka ke kopa o bua le wena wa motse ono wa makgwatho o nantsane ana ye mogala re emetse maikutlo a boata sepolesa ka koloi ya sona ya Honda Fit se se le teng le koloi ya mmošara ke ena le yona e se le teng ke a bona gore o tla tshaba jela o tla tshaba la e le gore re kopana ka taba tse se monate
e le gore kopana ka taba tse seng ngata ka phakamisa lentswe fela e le gore batho ba tsebe go utlwa ntate hala ke morena ke re tswela mogela le go thuditheko nna ke lapo mafika o nna le manna go mafika ntate ha re bua ka ketseng e mona ntate o ka maikutlo a hao di a fela hai maikutlo ka tseba ha le mangata haholo ke a kgolwa ke taba eno fela ya gore sebaka sena re leka nako yotlhe go se sireletsa gore se re bone go se sireletsegile tshwenye e kgolo ke yona eno le ga gore o so ikelela motho e mong le mong ya tlang kwana mohlala fela go dikoloi tse pakang go tloa mo makoloi tse dipakileng teng moo dikoloi tse ipakelang moo fela thotena ka fela fela dikela ka lengwepeng la commissiona ka maa tseo jalo o bonang gore re lekile go diphoka re lekile go ditlosa beng ba tsona ba se batla jela ba tshwere ntho tse kgenneng gagolo jwale setšhaba se se sitwa go di atamela gagolo mohlala fela le maobane a ke feta ka moo ke tlakankele ka magwate go ntse o na le taba tse jalo tsa makoloi ya ka moo jwale motho o se o sa tsebe gona koloi ga e fitlha mona e fitlha ka tshobotse efeng jale le entseng le lekile eng gore le sebetsana le sebaka se re lekile gore re be le bontate bana ba susentekentsena ba re thuse ka boteng ba bona mohlomong ha ba le teng batho ba tla o thusa gona le batho ba mofuta wa bona re ngolla sepolesa ka makgetlo ka paseka boipuso December re a ngola gore re tlo thusanang gape go tswela pele re alosa sebaka seo fela jale diketso tsena di bonala di ntse di etsahala gore le tlo etsang late ke a kgona ntho ka ga etsana ke masoto ntse le yona kgoeletso re tlamehang go etsa gape tse re tlotseng go etsa go seponesa ka nnete motlho mo le se sona go thusa gore e ka ba motsheare go se mantsibuya bosigo sebaka sena se bonala se amaponisa maso ka hotleka mahokela o boneka e ka ha etse go lekana mahokela a etsa go lekana bothata ba mahokela ke ba gore jwale ha ba la disebediswa jwale ha ba tla e bona mo bosigo jwalo batho ba tlang ka bana ba tlo tsa mesebetsi e ka nyana ena ba tla ba ikatetse jwale le hokela le tla fela ka lejo kapo ka botlolo ya ntate ene taba eno ha e thusile e le go ntse o na le maikutlo a go mahokela a shejwe ka leihlo le mogau tate ntlheng ya disebediswa ke batho ba ka sebetsang gagolo ka kotuso ya ka bana jole sebaka ka bosona ke sa bona ba phela go sona diketsagalo tsena di etsagala godima bona godima bana ba bona godima bagatsa ba bona gore ntho ile a ngodisa botlhoko gagolo kapa ile a ntshosa gagolo ga ke fumana malaetsa one motho o se o ipotsa gona ebe ke masadi a mang kapa ke ngwana mang ntate mme kotuso ne tse e le gore e ka nna ba kwa gona mona itseng ga a theoa koloi mona nakong tsa mantsi bua bo maobane ya ba o kopana taba tseo ntate a ntate ke a leboa re re tlohelle sepolesa se tle se etse mosebetsi wa empa taba tse fumanehileng moo ke difeng tse le di fumanehileng ana ba letsela ha sepolesa se mo etsa se mo phetola se fumane go hlabuwe ka go le letong go na le leqaba le hleng le legolo ke kgona le bile le bogolo ka le la go go hlabuwe a nyanyatswa ba tšhiso di bule ka go itse le sethunya se sebeditse e ka nna ke sona sethunya ka bakeng tlo hlabile lesoba leno le bile hagolwanyananyana o e kana ya ba itlhekiso ba sethunya ka bakeng tlo hlabile fela he le wena o bone e ka go disiwe mo ntsa phela ba sa shwe a pela lo go disiwe bona tsa phela o ba le lo la taba leo ha le so hame ha le so hame o ntse le ntse ga se go tokata ya madinya ke ha le so hame pela lo go iketsa lona ke tsa se bona mara ke a o leboga ke a leboga wena moye motle wa Africa Radio Television jalo ka o se o bona koloi ya mmosa ka kena koloi ya sepolesa ke yana mapolesa a fitlhile pele ka koloi ya bona ya ba ha morao a fitlha ka Honda Fit ya bona empa he o sontso bonahala gore ba tla tsamaya e ka be nka fumana a gore ke
re batle ke kopa o tlo mphe nomoro tsa hao hle. 62 that one. Eya. 6452. Ke o leboha mohlomong ba eso batla la ka tsa ho bua le wena. Ke a leboha. Ke a o leboha. Ke a o leboha. Ke lo batla. Ke batla ho re tlo sheba. Re setse ka manye re ka buisana le ka setjhaba se re buile ka shebile sona se re ko re se re buile le morena re buile le setjhaba re buile le hokela re buile le bona ka ofela na e sa ka le teknoloji ya sepolesa se le teng ya mmosha ka se le teng e le hore sebetsi wa rona le go o phethehile ntate o yena eya ntate go entseetse ka nnete ga le bua ka mono ka Africa Radio Television ke tsona ditaba tseo re neng re di potlakele re tlotla re lefa tsona re lefa tsona eya ntate o bona tse ntate ha re ba sadisa ka nnete ga le bua ka moo re ya leboa jwale re shebe ntate wa roka ka nnete ga leboa re sebedise ka nnete re sebedise le monna eso mokotatsia ka mona re la ile go pelo e batlile thetse ya banna pelo e batlile ya mafisa ntate pelo e batlile sithabela haholo ha ke bona boemo bona bo etsaetseng ka mona empa re le file tsona wena mamedi wa mo Africa FM re tla nne re le fe tsona le ka moso ho fitela go kopana hape na go nyetla ga bikgoso ke bona o tle pele ke bona ska tloba ona le taba tsa bohlokwa mona tseo re di siya tsa tla di siya mo ska ba ona le taba tsa bohlokwa tseo re tla di siya wena mamedi wa mo Africa FM re batla ho fa tsona kaofela re batla ho fa tsona di felletse re senna re di siya di halofo re tle go fe tsona kaofela re o fe tsona di felletse o ska wa utlwa ka bobare o ska nna utlwa ka bobare wena mamedi hle o ska nna utlwa ka bobare ka nnete ga lebo ke bana ba mo hleka wa bona sepolesa ke sane ba mo kakasa sepolesa ke sane ba mo kakasa ba mo tshela ka koloing ya ba tlo mo kenya koloing ya mmosha ka mona ga lebo ka nne